Hola amigos, hoy les voy a compartir un tip sobre cómo ajustar la banda de su tocadiscos, la banda de hule. Esto cuando pasa el tiempo, nuestra banda se llega a ser más holgada, entonces ya el tocadiscos se atora al hacer algunas funciones, por ejemplo al dejar caer el brazo o al hacer el paro automático, etcétera. ¿Por qué? Porque la banda ya está un poco holgada. Normalmente la banda debe quedar justa en esta parte del tocadiscos, en esta parte de la bandeja. Este debe ser el tamaño para que ustedes consigan la banda, si es que la pueden conseguir nueva. Cuando no es posible, lo que yo hago, como en este caso, que ya la banda estaba holgada y ya no hacía todas sus funciones, tenía un sobrante, digamos, como de unos 2 centímetros de ajuste de esta parte. Lo que hice fue simplemente recortar la banda, le quité este pedazo que pueden ver acá, ¿sí? Que por cierto ya estaba unido porque esta era una banda más grande, más larga, y la recorté para que ajustara con esta parte del tocadiscos. Pero parece que quedó un poco holgada y lo que hice fue volver a recortarla, le quité un pedazo. Después puse la banda en esta madera adherida con estos maskings y le pegué un pedazo de la misma banda por la parte de afuera, porque si lo hacen por la parte de adentro pues va a dar brinquitos al momento de girar el tocadiscos. Entonces por la parte de afuera le recorté un pedazo, se le pegó con pegamento instantáneo, que aquí en México es el cola loca, y con esto pues va a quedar ya justa la banda de acuerdo al tamaño que estamos requiriendo. Y para demostrarlo vamos a quitarla de esta madera, que por cierto también se pegó, pero la vamos a tratar de despegar. Y ahí está. Entonces la colocamos y como verán ya queda más justa como debe ser en la circunferencia del interior del plato. Quedó completamente justa. Y de esta manera podemos pues salir del problema de no conseguir la banda del tamaño exacto para nuestro tocadiscos. Esperamos les sirva y seguimos en contacto. Gracias.